Bangtinara Congress join khaika. Congress join khaika. Hello bab song bhai tong bai wansugu jotono gaham tong bai nai kudukma sa lungoi thangka norok bai malai maya belai bijini pagai bab song tini ang sanane phaimani kya obose sungtei tiprasani bagai coba khaina nanglia sungtei tiprasa yokmani mada mano obo sungtei cinta khlaina nanglia sungnoko achuk tabu wahan tok bahan payei pun bahan pai chanani simisi wansuk sidi te kosto khlai meeting misil khaina nanglia te kosto khlai chung o Delhi thangoi fight khainani jontor montoro aboro nanglakha aboro yakar bai sidi nognai samung tang sidi tamungke chung te prasaro chung sanmani slai double manan thangoi dong mannai tabuk manai asuk din bonoko asuk tonggoisi bo chesta khaya baisi maya hoi dong tabuk manan phaijing thangoi dong tamon ang sadi dabo haisi tabuk norok suyo biniyago memorandum ya phare di chung oba nango hone bo to saimanu no bo ইচ্ছা খাই হেতে জাপুর বানাই মানো হাইছি বনাইয়া কারণ নিয়ম মতো মেমোরেন্ডাম মাইয়া ফানাই বানাই নাদি মেমোরেন্ডাম রেডি চটপট না না খানা দি ভাবুন জরা কিন্তু বপুফুর জানি বখর খারাপ তাজাখাই তসা অখর থাঙ্গাইকে ব বেজাল নাই ও পার্টিনি অখর থাঙ্গাই মাইয়া ফান দং মানো তাবুক চান্স সুযোগ হাইছি বুঝিখা মেমোরেন্ডাম সুইলে দি পারা মিটিং খাইদে tam nangchung abo suye khana bono ya feridi bujikha dakti time thangaise time noro naising tong ya haise bo asuk din je sai tong mani bo naisigo si tong naisigoi bujikha tamno naisigoi tong usterai ro khaisi khapurung khlai tam khlai man naigana hone bo naisig tong bo asu din kuno ja kutulia sering gai tong bo media naharo interview riwo boba karano hamya hino boba karano hamya sawo te prasane bagoi khaisi khapurung ga samung tang tongnai rongno bo idea riwo je buhuk phaimani sawo hake tongota bo norok nahar da man hin tongo bo tabuk hingke man sinai norok ang sabani koksa norok ang kana buji man khana chini borom ganang pura borom kobangma ganang sar horidon debor mani koksa wa bo tabuk kongreso joining rikha kongreso bothangka tabuk jeta tiprasarok ni jeta problem tongmani abo bebak no solve maina haisi bebak no man nai bori nai botup nai tabu botup nai tamke kongreso thangaisi abo man nai chung ancholik ungoi ti prasani bago khorang ti sawoi kafrawoi jan pran dioi khlai tongmani bai obo manya bo proman phungoi rika kongreso thangaisi man nai phiap nungwan sugu kongreso thangaisi man nai pia ani wansumung ang kaisa sanamu jong tawo haji vibe song gobangma borok sar nono batpar hino kamina hino faltu hino gobangma hinja diba tini borok tamni bagu hin tini sarai ka haji video to kasam no obo no joining rimani balo khang tini video sanambo je borok advance semano nung o type ni borok hino saimana no borok video borok mai comment khainai no wansugang nung khali media nahare nung plan khayo o mai khake o mai manai nung bono solution tu tabu je khlai tong mane bo chaya e sob chaya aro tlang diba ang sandrnai ang sanai nung kubang ma kok saw haisi tini khali kok simi sakang ya bujikha kok simi sakang ya kam baise borok sini jago tini nungkhali boina hamya heno bona hamya sao boba garano to nung mung nangoi manmani pono hin paibe ka haisi je borok chesta khai tongnai chesta si khayu hono mannai okogya chesta khayu sanmani baise mannai phiaba tabuk suk jora chesta khaino tongo chai togoino tong nungkha ekmatro hamya samang nung tabuk je national party wo nung thango joining rika obunin bepan nung joining ready party jotono jani murji phiaba tini je ancholik party khai tongnai rok
borokni wansung mung tamo borok khai national party khaina rungya diba borokni ancholic party khaimani ekmatro karon je jaga tiprasani kok sawi maya o jaga angtamni bagoi tongnai je national party o ang tiprasani kok saka bukhuk muthup jago hingke ang orotomni bagoi tongnai hinai no tini je ancholic party khai tongnai rok atingoi tini ancholic party hinai srishti wngkha acha khable nge nungkai tini bono mang yesisu bono mang kutuku bono mang hinungke nungkai tabo ngo national party thango congress thango nung tiprasani bagoi nung tamo khlai manai nung tiprasani bagoi tamo unnoti khlai manai nung tiprasani dimano nung baheklai tuboi manai nono tabo saka hingke nung to buini samung kaisa pano sajak mani koroi nung bai okor teporma nge nung congress thango tabo sabni tam khoknai nung tubu sinai tiprasani मान सिनाई abon sanai ble abon message mar nai tabu tiprasa rok no je tabu borom gana horidon ni logi sit phaibe di beni logi thanga sit tiprasa rok ni je sanoi tongani mannai hinoi so haino prasar ma khainai ble tabu khaino kana ble angmani khanung tiprasa rok no hamjagu tiprasa ni kaham nung khaina ne musungu nung chiri khoko samani botongo ano parliament tlango ready ang bahage tiprasa ni bagai koksa nung bai thangni ni bukhuk bai samani botongo ang video tau phunona thangli aso hinge nini thani aso no tiprasa ni baga kok sana ni baga aso tan tongo nini thani himot tongo hinge nung tini je jaga tiprasa ni baga kok sawai mano o jaga sinung tiprasa ni baga nung fight khaina thangamo tini nung congress o nung national party o nung thangala khamo haji nge nini buto just su acting nung je sanamu sungmani kuno line kore pain koroi nung ja samane se klai obo nung kuno nung u thai chi nai tu u achuk thai chi nai tu je achuk tu tui bahai kai income khlaiman u chair kutung abase nung nai tu abu to nung jibono manya nung tini te prasanai boi samung tangmani nogo te prasan baga samung tangmani nogo nung jelai sungu nung haino bukhuk tong thya sawo khali kaisa news channel nahar youtube channel nahar ngenung asuno okat ganang asuno dom ganang ngenung tabuk tiprasani je jaga kok sawai mano bindas joto pare chiri khori tiprasani bagoi kyabo bata bigena khainai kuroi nung aro kha nung tam kok saya nung tamung phaiya tam kok sabai maya tabo ang saya je nung tiprasana hamja ka ngena tipramota khaina nangnai tiprasana hamja ka khaino ipad te khaina nangnai ang obo saya pya bani place boro tiprasani bagoi nung bor chiri khok man ni khi kokti kai suti kokti kai nung o place to nung naitungna dorkar ngenu congress thanga nung saboni tam phuinai ba tam phuinai ang tini o video sanamani karon kaisa no asuk sal asuk din nung bono kutugoi phayo jakhabati kok sawai phayo chini bubakra hinjaknai boje sapati phano khai tongtho ani bubakra abo ani hani rajani thui ani bubakra haichi ani lai buma ka thang tongko botte prasane bagoi khaisi goi tongo chesta khlai tongo jai togoi tongo nung bono to hamyano saka nung kyaboni chajak mungsi guroi je ব্যক্তি chiri khongnai buina hamya hinai nge nung niji ka hamungdi nung otike yesi sukang he nini u koita yesi nukhara 3-4 yesi nin yango mang ka kongsa sibuni yango abon baga sang ma saw no na tini nung je sapati pan khai tong ani nung ani nong ne chai tong ya haji ang buni nong ne chai tong ya buini ka hamya no go nge no nung ka tak tam ka ham khlege ba tam khlaina thangka ba no o kok sang sana nayo abona buino je khaputui je chaputui kokta sadi bujikha ge angte bisi sana thangle ba sondrok sawai man khana norok to nukha bo congress join di mani abo to nuknai horidon te borma borom ganang advocate bo te prasane boga busu chiri ko koksa bo te chero asugoi bono ulta polta bason di mani bo te prasane boga tabo busu jorate chiri ko koksa abo nuknai haisi hayada
जोंथ' नायनाबाबो रेडिनो दङ हायजि रेडिनो दङ दिनै त्रिपुरा सारक अनेक बियाल' अभाब बैबाय सातक पितक जागै दङ आबो যদি বরং গারাং হরিদননি বিসিংতু yok খানকে আবো গাহাম ন হিননাই जों गाहाम न हिन्नाय कंग्रेसआव थांमानि जागोल' फानब त्रिपुरासानि बागै जिरिखौगै चबा अखर कांके अब जों बिन बागै जों खायनाय न सिउर हे दे दिनै आंबोनो हामिया सामानि याबो जे बुनो जिरिखकमानि त्रिपुरासानि कक साया त्रिपुरासानि बागै फाइट खाया हिना ब जिरिखक सब समय जिरिखगो दिनै प्लेस तो एकमात्र त्रिपुरासानि कक सानानि प्लेस नायथंनानै दरकार दिनै जे जायगा त्रिपुरासानि कक सायमि आरो थाङै ताम फायदा आनि वानसुक मुखाबोसै आं सानानाय मानिखाबोसै गे बाक्सा बरक बरं बारां हरिदन बनो जाजागै दंनाय बरक गे दिनै आनो जलिफान मानो कक कुरै जलि दंदि अब नरकनि पेपार फियाबा मासाव हायजि चंखाय मासाव Nga hambay bay song nor comment khadi nor ne kok share khai mano malai nai norok bai next video nga bobo song nuk khachini Tripura o phatani borok phayoi yar photo lam sokmani gam sari oi abono tuye video phai tongo norok ani channel o katalungoi tongkai subscribe khai di subscribe ni bisinti norok ano subai mano angbai kurungbai mano hambay